Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé zetará biya cádi goróde asé, natfa dhaki aníyore nasar don, gaat don, gana goródon, iín wajib néki hámaká? Tuáñra kissú maincé goríba, fura koumoré hondila hóraf hóraf komen ókkol der, komenor mazé. Hás gorí bái, iín ól onorálla aziya kissú añí Malaysiar hóbora hóbori loi aiccí. Yar baade ar kissú, Malaysiar mazé kissú Rohingya koumottú fucá óiye dé né náki, hoón gorí azzu óiye hoi no fari, añí hás gorí óre añí hóraf hoiddé no. Añárar dec loiyóre, oinno dec loiyóre forok. Aziya kissú Rohingya koume gorér TikTokor mazé, baade íinor zoriya fura koumor uore hondila hóraf hóraf hotá ókkol hoór, Facebookor mazé lakór uore uore endila gurupor mazé manúic asé dé, endila manúic ókkole video wagera tuli Rohingya koumor foto ókkolore. Háir, incállah, añí onorálla kissú añí onoráre lastottú buzái diyum bái iín ól. Foila cúrut age kissú Malaysiar hóbor asé, iín onoráre añí zanaibálla buli kucíc goríyum. Toi yar baade Facebookor mazé Rohingya koume TikTokor mazé gorédde íinor babote tuli dóriyoré ki hoódde, iíno kissú onoráre añí lastottú buzáiyum, onorá iborot hásil goríyoré íinottú basi táki faro fán. Te foila cúrur hóbor ziyán asé, yián óilde bái iín ól Malaysiar Negri Sembilanottú publish óiye dé endila hóbor. Ze hóbor gánor mazé leikké dé, 90 nouwa hañsé hañsé 62ta manúic adde, ar kissú ítarar hamor bosóre Malaysiar mahkama section, ziín niki court asé dé asé, courtor mazé tuillé en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké yá. Ze 90 nouwa 62ta maincóre ítara mani ki nohó courtor mazé foóñsaiyé dé asé. Íinor mazé bóle 40 uggúa manúic óilde Indonesiar, ar 13wa manúic óilde Bangladecitor, yar baade ar 27 óilde añárar Myanmaror, yar baade ar ancto zon óilde Indiar, ar ancto zon óilde Thailandor, yar baade dui zon Pakistani. Ítara bekkúnor ziyán niki golti asé dé asé, yían baçir mazé hoitó sailé kessú maincóttu luuma document nái, yar baade ar kessú maincóttu documentor miyad giyé goi dé endila manúic ókkol. Mani documentor mamala loiyóre ítararé fulice dóijje, fulice dóri baade ítararé courtot foóñsai dé en hoiyóre leikké. Te eçé 90 nouwa manúic ziín niki courtot tuillé dé asé, íinor mazé 96wa maincé ítarar ziyán niki documentor mamala loiyóre ítarar uore ilzam hosúri diyé dé asé, yían ítara nize baze kobul háiye, ói añárar hosúri óiye en hoiyóre. Yáni baçir mazé buitó sailé 96 zone hosúrire kobul háiye, yar baade ar tin zone hosúri ziyán asé yían kobul no há. Étalla bóliyóre tin zon zetará kobul no há dé asé, ítararé mumikkátu fúnai óibo. Lekin ziín niki 96 zone ítarar hosúri kobul háiye dé asé, ítara nizor apna apna hosúri loiyóre ze zettór hosúri goijjé eriya, éttor hosúri motafe Malaysiar kanun motafe endila 2 macóttu dóra dóriyoré 18 mac hañsé hañsé ziyólor hókum fúnaiye. Yar baade zoribana zibá asé dé asé, íba óilde 1000 thiañttu dóra dóriyoré 10,000or dormiyanor bútore ítararé zoribana iyé félaiye. Buijjó niya, zar zettór hosúri onoráre eçé añí hoiyí, yían 96 zon maincóre zodi ítara, mani ki nohó, hókum fúnai den hoddé hoilé, kessúr hosúri óilde bodda, kessúr hosúri óilde cóñço, kessúr óilde mazila. Étalla bóli zar zettór hosúri, éttor mani ki nohó, ítararé ziyólor hókum fúnai diyé ar zoribana zibá asé dé asé, íbayó ítarar uore maijjé duwa. Buijjó né ziya? Te yar baade ze tin zone niki hosúrire kobul no há dé asé, éçe bútore bóle ekzon óilde endila Thailandor, Thailandor íba óilde majikan, majikan óile mani hamor boro óibo dé eriya, hamor zimmadar hoilé hoó, bos hoilé hoó. Yar baade areggúa óilde Malaysiar óilde majikan, yáni hamor bos hoilé hoó, hamor zimmadar hoilé hoó, zikká hoiba hoó nai, buijjó né? Toi éçe bútore abar lastottu tin zonor mazé kobul no há dé, éçe bútore ekzon Malaysiar decíttaye kobul háiye bóle hosúri ziyán asé dé yían. Hosúri háiye dé, kobul háiye dé endila wa, yáni 62ta maincóre hamor mazé raikké, ze maincóttu niki Malaysiar immigrationor kanun motafe visa, passport, dhoilla bodhoilla 5 mac táka foré dé asé, endila document sára hamor mazé raikké dé yíanolla bóliyóre, buijjó né? Onorá no buzíba bóli añí onoráre yían dóriyoré hoiddé. Te zehón kobul háiye, étalla bóli íbar uore mani Malaysiar kanun motafe 15,000 hañsé hañsé ringgit thiañ zoribana, yar baade ossú zodi thiañ íba zoribana di no fare den hoilé ziyólor hókum aibó íbar uore, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Te yar baade lastottu leikké dé, ziín niki hozun 62ta manúic ókkol 96 zone document sára dóijje dé, court-or torfóttu ítarar uore ziyólor hókum fúnaiye. Ítara bekkúnoré loi baade bóle endila ziyán niki Ponjara Jelebu asé, Ponjara hoilé ziyól eri, buijjó né? Ziyól Ponjara Jelebu ziyán asé yíanot, yar baade ar ziyán ki Ponjara Sungai Udang Melaka mazé eri, buijjó né? Te ítararé éçe foóñsai diya giyé, mani hosúri zibá asé dé asé, íba sáza fura goríbolla bóliyore, ítarar sáza furaiya ódde hoddé hoilé, ítarar decór zibá niki embassidar asé dé asé, ítarar loiyóre dol óiyore, dokument ogaira zibá niki asé dé asé, íbaré proses komplit goríyore, zar decór mazé taré wapes turai dibou, enere hóbor mazé lekké. Te hás goríyore bái, inol eçé aññí onoráre uottú dóriyore hoiyí, already buijjó niya, Indonesiar, Bangladecór, Myanmaror, Indiar, Thailandor, baade Pakistanor. Añárar Myanmaroró manúic asé éçe 27 zon háñsa-háñsi. Lekin 27 zon iín ki koum dóriyore nohó, aññí onoráre yían saf goríyore buzái dir. Te yar baade endilla arekkán hóbor abar enol yían óilde Malaysiar Selangoror, buijjó niya, ziyán niki Daira Kelang asé dé asé, Kelangor mazé guzori giyé dé 15 tarikor din endilla immigration or torfóttu uggúa cápa solaiyé. Cápa solaiyé dé éçe mani ki nohó, onorá ziín niki manúic ókkol dekódde asé yá, iín bekkúnoré dola goríyoré ek zagar mazé ítara sek goijjé dé eriya, bekkúnor mazé total 33 manúic baad de híta. Ze taráttu dokument nái de tolla bóli 33 zon éçe fotó dekódde yá, iín bekkúnoré giraftar goijjé, en hoiyóre hóboror mazé lekké. Ódode miyaiya zuaiya ar yá fottí decór manúic ókkol asé, ze tará dokument sára manúic. Te yar baade bái, enol ekkán Malaysiar hóbor ar Ruáingga ókkolor fitanar baabute eriya. Asól mazé añára Ruáingga koume moka iín nelai de dua. Te asól hotá óilde ki hóbor ne, uggúa Facebook page, ze Facebook page homor group, ze group-or mazé homor mazé lak hañsé-hañsé manúic ókkol asé join ói eriya. Zibár mazé endilla uggúa Ruáingga ókkolor biya cádi óiye dé endilla óit fare Malaysiar mazé, video ítara video goijjé, Ruáingga ókkole goijjé dé eriya ódode. Gorí baade ítarar TikTok-or mazé tuillé. Ze video mazé mani ítara biya goródde maiyafua yó asé, morotfua yó asé, éçe baáttu maiyafuain aníyore, morotfuain aníyore óit fare, nasa diyé, gana tana gat diyé óit fare. Toi onoráre aññí screenshot diyé, asól mazé video asé, aññí video no deháir, baade hon Facebook page-or mazé diyé dé yíano no deháir, ar hon manúic diyé yíanor foto yó saf gorí no deháir, kiyólla no deháir dé hoddé hoilé, añárar koumor bútore bóut dhoilla manúic asé, kessú maincé hók hotá zari no fare, nize hosúri goijjé dé yíanoré bála bóli ítare, yáto nizor hosúri no óileyo ar zone yían hosúri añáre bazar en hoiyóre hoi fare. Yar baade ar kessú hon Facebook page deháre, Facebook-or group íbar nam didde hoddé hoilé Ruáingga koume iínor tolottú zaiyóre ítararé galali goríbou goi. Buijjó ni, étolla bóliyore. Toi aññí namó no deháir, sirif screenshot di. Toi éçe íbar mazé hoiyé dé, video mazé hóde Ruáingga koumor hóde adot hásilot endilla yá. En hoiyóre title diyé, hóde ita, ze tarár hóde ziyán niki budaya asé, yáni rosom asé, eriya rosom hóde Yahúdir dhoilla. Buijjó ni ziya, ze tará niki Malaysiar mazé táke, en hoiyóre diyé. Yíanor yá tolottú ek motat, cót cót házar házar manúic ókkole comment di diyóre, hondilla hóraf hóraf galali gorér honir Ruáingga koumoré hísab sára. Hóde eriya ze tará niki Ruáingga koumor hát loi dekké hóde koum iín hóde bicí hosora, biyadob, ítarar budaya hóde endilla biya cádi goríle hóde ítara hóde nasa nasa ere hóde gana gai gai hóde hát dhoilla goríyore goróde hoi no fari hóde añárar decór hóde ziín niki mumika generation fuain suain ókkol asé dé asé, ítara hóde Ruáingga ókkolor hóde felariya, ítarar hóde zibá niki hóde rosom asé, mani budaya asé, íbaré loiyóre hóde añárar decóre fosai felaibó, añárar generation-ore fosai felaibó, iínoré duñrai dóre, éle, uñle, hondilla hóraf hóraf galali ókkol gorér hoilé comment diyóre hísab sára. Toi kiyólla dedde hoilé, toi sailam, Facebook-or mazé video yían, yíanor mazé éçe nam asé hon Facebook, TikTok-ot tuillé dé yían. Te endilla uggúa báiyoré hoilam, aññí de namor endilla uggúa TikTok-or mazé video tuillé niki sa sai, asól mazé aññí TikTok estemal no gorí dé hísabe. Uggúa Ruáinggaré hoilam, zaiyóre sailé ottú ai saádde, ói de uddúa sóiyi sóiyi. Endilla hala suit but finné, baade biya boirat gorér, añárar Ruáingga ódode. Buijjó niya? Hondilla hondilla gorér hoilé hísab sára eriya. Toi aññí ítarar namó no hoir, foto yó no deháir, buijjó niya, zorurot ó no. Te asól mazé añára Ruáingga koume Arkanor mazé ziín gorí ubbáic ói giyé goi, boirat ailé nasai nasai giya baijji gorí gorí. Te dec inor mazé yó ín saf saf gorí óre dahá zawa. Sirif ítara ekzone noó, aró bicí asé. Buijjó né, ze thaimor mazé Mongdu mazé maa boinain ókkol mori zargói, din ínor mazé yá ítara aiyéci gúci gorí biya cádi boirat gorédde. Buijjó né, ínoré Allah boddac no goróde óit fare. Facebook or mazé loi zaiyóre ede fita maincé ze tará niki Ruáingga koumoré diyé no fare, kessú maincór bútore Ruáingga koumolla hásorot raké de óit fare. Te ze tará niki social media mazé dhoilla boilla life ókkolóre tuliyóre goré eriya. Toi ítara thanatani gorédde dehá zar. Toi ítara gorédde ítara hóraf nohór. Ítara decór mazé asól mazé endilla buçaiya rosom ín nái, gana gai gaiyóre, nasi nasiyóre, boirat, endilla ze honó cóba ókkol gorón. Buijjó né ze? Te añárar koume endilla gorí goríyóre ítarare zetará fitna goittó saá ítarare moka dir. Hás gorí tuáñrattú zendilla kúci gorá foribó gorók, tuáñrattú nasa forok, gana gaa forok, ziyán goríba gorók na, buijjó né? Bídiyo ín goríyóre TikTokot donna zoruri noó to. Buijjó né? Hás goríyóre Rohingya koumor babote zete kisimor thanatani asé, bekkún TikTokor mazé onora hoi faro, añáttu neya gorí hoó no forer. Toi tuáñra en goríyóre zodi TikTokor mazé bídiyo gorí tulódde hoilé, zetará tuáñttú fucá furi asé, yáto tuñí tuáñgor, buijjó né, tuáñre dei no faredde moócibattú gom no lattó, buijjó né, yáto tuáñr koumoré zatú gom deitó mone hoór ítarattú gom no lattó. Toi yá thanatani goríbolla moka far, tuáñra bídiyo kol gorí goríyóre, hángam dahái daháiyóre endilla TikTokot tulódde hoilé uitarattú moza hoór. Yar baade aijja en en thaimor mazé endilla gorí gorí tulór, ze thaimor mazé cót cót maa boin ókkol Mongdu mazé mori zargói. Buijjó né, 10 zon hañsar mazé hañdi hañdi guzori guzori ítara eçe hañder, eçe añára ziín niki Malaysia dekí uki así de asé, ítara kúci, omá. Buijjó né, ar hás gorí TikTokor mazé aró kessú famous famous TikTok wala ókkol asé, añárar Rohingya koumor bútore, añí honíkkare dóri aró nohoir, honíkkare hóraf nohoir. Zetará TikTokor mazé bídiyo gorá, live gorá dekíle, e mozlum Rohingya koumor uore zulum ódde yían de buzá no za. Buijjó né, Rohingya koumor zulum ar nái, Rohingya koum zendilla kúcit dahá za TikTokottú buzá za de. Buijjó né? Te añára tuáñrar dóilla maincóre mozlum hoó no za to. Kessú kessú Rohingya ókkole TikTokor mazé ze hálot cúru goijjé, ze live bídiyo mazé añí dhoilla borilla bídiyo gorí goríyóre hálot ín sailé Rohingya koumoré mozlum ó gona no za, Rohingya koumor uore ehón Arkanor mazé zulum ódde yían ó biccác gorá no za, buijjó né ze? Ar moóic ínottú hondilla kúcit mozat fori giyé goi de hoddé hoilé. Buijjó né? Hás gorí añí nize TikTokor mazé bídiyo gorí no tulí ar estemal ó no gorí, kessú Rohingya koume bídiyo gorí gorí, screen recording gorí goríyóre aníyóre fúna de dahá za de riya. Endilla aicit fori giyé goi de TikTokor mazé Rohingya koum ókkol, especially Malaysiattú beci dahá za. Añí honíkkare hóraf nohoir, honíkkare nam ó nodórir. Buijjó né? Toi bazi ól, tuáñrare Rohingya hoó za néki? Eé? Tuáñra pelariyan refuji hoddún óni, molaik ókkole de tuáñrare refuji nogone. Tuáñrar fitorotor zoriya.